AC mobil Anda kompresor sudah bunyi, cukup ganti metal saja, pasti hilang bunyinya. Halo, jumpa lagi dengan saya. Kali ini saya mau berbagi tutorial kembali. Bagaimana sih caranya merakit ulang kompresor AC mobil Suzuki Baleno tahun 2000? Oke, langsung kita saksikan saja videonya sama-sama ya. Oke teman-teman, kita mulai dari sini tutorialnya ya kawan. Pertama-tama kita masukkan dulu pistonnya ya, setelah habis diganti metalnya. Ini ganti metal karena kompresornya sudah bunyi ya, atau dengan bahasa umumnya udah ngorok gitu ya, akibat karena metalnya sudah kemakan, udah renggang. Makanya sekarang lagi proses penggantian metal dan proses sekaligus merakit ulang. Oke, masukkan semua pistonnya, semuanya ada 5 biji ya. Apabila sudah masuk semua ke asnya, langsung kita masukkan ke bloknya. Kita masukkan ke bloknya 5-5-nya, dipaskan supaya kelima piston itu masuk semua ya. Oke, sudah masuk semua, tinggal memasang blok yang bagian atasnya ya. Kita masukkan supaya lurus dengan pistonnya, kita tekan supaya betul-betul ngepres. Nah, ini kan habis diganti metal nih, jadi kita harus tes dulu nih apakah ini macet atau lancar atau masih ada bunyi karena faktor renggang metalnya. Kita tes dulu sebelum kita rakit ulang, langsung diganti sealnya ya. Apabila sudah aman, artinya tidak ada bunyi lagi ya, kita tes dulu, kita pastikan supaya tidak ada bunyi bagian metal yang kita ganti ya. Kita pastikan dulu ya. Oke, udah rapi, tidak ada suara, tidak ada renggang ya, aman. Lanjut, kita langsung ganti seal bodinya ya. Kita ganti seal bodinya nih, bagian tengah kita masukkan supaya betul-betul pas sealnya. Nah, kita pasang ulang kembali bodinya yang bagian tengah, blok pistonnya ya. Nah, udah masuk. Sekarang tinggal bagian pemasangan klep yang bagian belakang atau bagian pantat kompresornya ya. Kita masukkan klepnya, kita luruskan antara lubang-lubang bautnya supaya lurus ya. Dan kita, apabila klepnya sudah terpasang rapi, langsung kita pasang pantatnya ya teman-teman. Nah, sudah terpasang. Sekarang kita bagian tutup atas atau depan ya, bagian leher dudukan itu kita pasang ulang. Oke, sudah pasang, langsung kita pasang bautnya ya. Semuanya ada 5 ya teman-teman bautnya, dan di baut itu ada ringnya ya, masing-masing baut itu ada ringnya. Semua harus terpasang, tidak boleh ada yang tertinggal ringnya, karena kalau ring tertinggal itu bisa mengakibatkan kebocoran freon teman-teman, oli dan freon bisa keluar. Langsung kita kencangkan saja teman-teman semuanya ya. Harus betul-betul kuat supaya tidak bocor. Oke teman-teman, demikianlah video tutorial yang kami bagikan. Mudah-mudahan bisa bermanfaat buat teman-teman ya. Assalamualaikum.